sivele happy and then I just wanted to up my sound. Yakwazi kwamanje elazi iklasi lamakhasi iklasi lamabhasi lefathi ingipho nje phansi ngasekuqaleni okay yeah before ingene ngeverse mhlawumbe ngaba blind ekuqaleni showcase yeah umculo bathi feshi thina sifike ngepheshi impilo bathi fili thina silanga ngemushi impilo kithi ma caption kwamasho send location